Pakistan hoóde dec hénnani keéngoríyoré India loiyóre ziti nofaittóu. Pakistánor pablikor, Pakistánor decíttar, Pakistánor maiyafuaindór, Pakistánor armi ókkolór hímmot sailé, gairot sailé obáf lage fán. Mor báiyain, duniyar mazé, Hindi hotár mazé endilla ekkán dhailok asé, hondilla hoó sailé, "Mehénnot kobhi rayega nahi." Mehénnot hoóde íba honó ottór mazé zaya noó, honó ottór mazé bekar nozá. Tuñí zodi mehénnot goijjó de óile, mehénnotor fol fala ek din no ek din tuñí fai zaiba, endilla ekkán ki asé, dhailok asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó zati bái boináin? Acá gorí onorá fottí zon bála asó. Alhamdulillah, muiyó bála asóm, onorár dua borote. Aijja onorár muúntu óde óde Pakistánor kessú update news loiyóre házir óiyom. Hás gorí aijjar hóbor buzí lamba óileyo, aijjar hóbor bicí interesting lage de endilla hóbor, aijjar hóbor bicí gairot lage de endilla hóbor. Onorá fottí zone aijjar hóbor uwá thana thani nogoríyoré cúruttu lóti céc foijjonto saiban, ar saiyóre onorá fóñti fóñti video uwá share maitté noforáiban, onorá share marar zoriya fottí eggúa bái boinainde zaáñte niki sai fare. Hás gorí aijjar din tarík óilde 14 tarík, 5 mac, 2025. Acá gorí onorá diyan dóriyoré fúniban buli. Aijjar hóbor bor detail óibo de, ziín niki Pakistánor maiyafuain asé, ítara hondilla gorí training wagera ókkol der, ar ítarar bútore hondilla imani gairot ókkol, jozba ókkol asé, yiánor babote aijjar hóbor óibo. Tóile añára sidá sai hóboror detail ore. Zendún niki Pakistánor mazé maiyafuain asé, ítara ehón zendún niki Pakistánor army asé, armyr héçe, armyr hamot góli, ítara hardly héndilla becá becí mehénnot gorí, becá becí kucíc ókkol gorí, bicí bicí hoctho ókkol gorí, training wagera ókkol dedde dahá zar. Híyar fúañti fúañti hítara Pakistánor ziín maiyafuain asé, ítara eén jozba loiyé, imani jozba, eén gairot loiyé, musolmanor gairot loiyóre ítara training wagera ókkol der, héndilla ítara dhoóñr dhoóñr building ókkolottu, héndilla dorittú, héndilla dhoóñr dhoóñr zaga ókkolottu, héndilla risky zaga ókkolottu ítara zaiyóre training wagera ókkol der. Fúañti fúañti ítara Pakistánor maiyafuain zendún asé, ítara kiyór Indiar birudde, Indiar against or mazé zaiyóre hotá de hoódde héndilla social mediar duara zana zar. Onoráttu zodi hítarar zibá niki original video asé, ibá zodi onoráttu saitó mone hoódde óile, onoráttu zodi fúnto mone hoódde óile, onorá PTI zibá niki ki asé, Facebook page asé Pakistánor, ibá zaiyóre fúnit faribán, sai faribán. Yar fore zibá niki Pakistánor national ki asé, party buli uggúa zibá ki asé, Facebook page asé, ibáttu fúni faribán. Ar Discover Pakistan buli uggúa Facebook page asé, ibáttu onorá sai faribán. Tóile añí onorálla buli description, video description or mazé añí ki diyum, link di diyum, onorá héttu sai faribán. Fúañti fúañti enná hoitó mone hoódde, aijja Pakistánor mazé tará nationality bade, taráttu fottí ekkán tónor baade yó ítara aijja Indiaye taráre hamla goijjé de híyanolla buli óre maiyafuain ókkol rasta sani diyóre send off gorér, héndilla ítara nize bade armyr ham ókkol gorér, ítara nize bade pulicor ham ókkol gorér, ítara nize bade hardly training ókkol der. Ar dase Pakistan din ki ki asé, boro boro héndilla ki ókkol asé, lorai zuddór biman ókkol asé, inor training der, ítara dhoilla dhoilla training, navy training der, ítara hondilla gairot gorí ham ókkol gorér. Héndilla zodi aijja Pakistánor maiyafuain héndilla gairot gorí ham gorér, héndilla zodi cúde añárar Rohingyar morotfuainde hás goittó, añárar Arkan State zeén asé, yián Mogor átot, héndilla Bormar hókumotor átot tái no faittó, aijja añárar átot ai zaitó. Aijja só Mog bagi hodúne, tinnó sairgó háte hoggúa Mog bagi asé, ítara fura Rohingya solilla fondilla Rohingyar ítara ki gorí félaiyér, fana gorí félaiyér, hótom gorí félaiyér, cúde añárar bútore anbon ónor zoriya, unity no tónor zoriya, cúde añárar bútore nattafak tónor zoriya, aijja añárar koumore kene ekbar dase Bormar hókumote plan gorí ítara genocide gorí. Yar fore aiyóre kessú Rohingya tabbi dalal loiyóre abar dase Mog bagi gorí. Yáte fúañti fúañti abar kessú Hindu ókkol, candal ókkol loiyóre ítara Mogor bani ki gorí bóle musolmanor birudde hotá bóle ítara muúntu aní social mediar mazé duniyare dahá. Ínkela gorí táikto cúde añárar bútore zibá niki ki asé unity nái, ibár zoriya añárar koum dase edún hoctho fadde. Aijja Pakistane muk bá, dat bá juab di faijjé hare, Indiyare kiyólla cúde Pakistanor manúic beggún ettefak tónor zoriya, Pakistanor manúic unity tónor zoriya, Pakistanor maincóttu gairot tónor zoriya, Pakistanor maincóttu imani jozba tónor zoriya ki gorí faijjé, Indiyare ki gorí faijjé, dat bá di faijjé. Kintu Indiya hoóde hénna no, Pakistanottún aró cókticali beci. Kintu cókticali beci óileyo Morer muúntu maroiya honódin noóiye. Pakistan óilde moroiya. Hétolla bóliyoré India maroiya zehón ki aiccé, ítara automatically maroiya mori zargói de híyan ottó ere ítara ki óiye, mani fissá beik giyói. Ar onoráttu zudi aññí hoóidde hotá indi misá hotá dólla lagilé, next video mazé aññí Pakistánor mazé zibá war goijjé Indiaye, war gorónor fore Indiaye, Indiare Pakistane zibá dat báñ juab diyé híbar mazé zibá niki Indiar Prime Minister Narendra Modi asé, íte hondilla gorí India Pakistánottu maf goijjé dé, ar hondilla goríyoré hotá ókkol hoiyé dé, ennan dase aññí next video mazé onorálla aníyum. Acá gorír onorá fottí ekzone ki goríban bóli cúndor gorí aijjar video uwá hóbor fúniyoré onorá video uwá share mari diban bóli acá gorír. Aijjar hóbor bóli eddúr. Añára onoráttu beggúnottu gairot rakkón sá, nizor decólla, nizor hókolla bóliyoré, nizor maa boindor bodolla bóliyoré. Acá gorír onorá beggúne buzí faijjón bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.